Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Фыдгӕнджытӕ хъуамӕ ӕрцӕуой ӕфхӕрд. Ӕвзонг лӕппуйы фыднад фӕкӕныны фӕдыл баконд ӕрцыд уголовон хъуыддаг. Фӕлтӕрты бастдзинад. Ног проекты фӕлгӕтты рӕзгӕ фӕлтӕр зонгӕ кӕндзысты зындгонд аивадон архайджытимӕ. Фӕбӕрӕг сты хуыздӕртӕ. Уагъд ӕрцыд республикон чемпионат шахмӕттӕй. Нӕ республикӕйы Уӕлвӕткон уавӕрты министрады пресс-службӕ нӕм куыд хъусын кӕны, афтӕмӕй Транскамы фӕндаг ныртӕккӕ у гом ӕмӕ йыл автотранспорты змӕлд цӕуы ӕдӕрсгӕйӕ. Фыдгӕнджытӕ хъуамӕ ӕфхӕрд ӕрцӕуой закъонмӕ гӕсгӕ. Ахӕм хъуыды сӕвзӕрд не хсӕнадмӕ. Ӕрӕджы мидхъуыддӕгты министрады тагъд фердӕхты сӕрмагонд къорды кусджытӕ не мбӕстаг ӕвзонг лӕппуйы фыднад кӕй фӕкодтой, уый быцӕудзинад сӕвзӕрын кодта куыд социалон хызӕгты, афтӕ ӕхсӕнады дӕр. Ацы цауы фӕдыл баконд ӕрцыд уголовон хъуыддаг ӕмӕ цы мадзӕлттӕ ист цӕуы, уымӕ цымыдис кодта нӕ исӕн къорд. Хуссар Ирыстоны ӕхсӕнады фӕстаг рӕстӕджы бирӕ дзырд цӕуы мидхъуыддӕгты министрады тагъд фердӕхты сӕрмагонд къорды кусджытӕ не мбӕстаг ӕвзонг адӕймаджы кӕй фӕнадтой, уый фӕдыл. Фыдракӕнды видеокадртӕ бахаудтой социалон хызӕгтӕм ӕмӕ уайтагъд апырх сты интернетӕй пайдагӕнджыты ӕхсӕн. Тагъд фердӕхты сӕрмагонд къорд ӕртӕ кусӕджы, Бестауты Альберт, Сагкаты Вадим ӕмӕ Гобозты Ӕхсарбег, фыднад фӕкодтой Цхинвалы цӕрӕг дыууын астаздзыд Дзабиты Иналы. Афтӕмӕй уӕй бирӕнымӕц цӕфтӕ ӕмӕ хъӕдгӕмттимӕ бахауд рынчындонмӕ. С приемного покоя поднят был молодой человек. Осмотрели больного, жаловался на умеренные боли в нижней челюсти. На лице у него были следы побоев, ссадины на лице, подкожная гематома лобно-височной области слева. И рекомендовали сделать рентгенограммы челюсти. Выполнена рентгенография, потом его спустили к нам. Состояние было относительно вообще удовлетворительное. Относительно удовлетворительное. Осмотрен рентгенограммы, выявлено перелом челюсти, нижней челюсти, там незначительное смещение, пальпаторная болезненность, то есть, когда мы трогали, то боли чувствовали. И также на умеренные боли он жаловался на головные боли, место побоев, где, видимо, ему наносили удары. И одновременно пришли сотрудники милиции, сразу же практически среагировали. И осмотрели, что выявлено перелом нижней челюсти. Мы сказали, что сейчас посмотрит стоматолог, и в зависимости от этого дальше будет дальнейшая тактика лечения. Значит, стоматолог пришел, осмотрим больной. Дополнительно он сделал еще рентгенограммы в двух проекциях, среагировал их, что вам лучше в местных условиях ничего не сможем сделать, вам лучше поехать через лицевую хирургию города Владикавказ. Фыццаг ӕххуыс бакӕныны фӕстӕ Инал ӕвӕстиатӕй аластой Цӕгат Ирыстонмӕ ӕмӕ йӕ ныртӕккӕ цӕттӕ кӕнынц уӕззау операцимӕ. Ацы мӕгуырау хабарыл бирӕ дзырд ӕмӕ быцӕутӕ цӕуы не хсӕнады. Адӕмы хъуыды у иухуызон, цӕмӕй фыдракӕнд саразджытӕ карз ӕфхӕрд ӕрцӕуой закъонмӕ гӕсгӕ. Адӕймаджы фӕнӕмыны тыххӕй нӕ республикӕйы прокуратурӕ бакодта уголовон хъуыддаг ӕмӕ уагъд цӕуынц фӕдагурӕн мадзӕлттӕ. Фыдбылызы бахъуаг нӕдӕр йӕхӕдӕг, нӕдӕр йӕ хиуӕттӕ мидхъуыддӕгты органтӕм хъаст нӕ балӕвӕрдтой. Уголовон хъуыддаг баконд ӕрцыд, республикӕйы рынчындоны радгӕсон хайадӕй прокуратурӕмӕ куы бадзырдтой, зӕгъгӕ сӕм фыднад адӕймаг бахауд, уый фӕстӕ. Ацы цауы фӕдыл комментаритӕ радта мидхъуыддӕгты министр Наниты Игорь. Возбуждено уголовное дело по статье 112 Уголовного кодекса Российской Федерации. И, следовательно, им сделана подписка о невыезде. В связи с тем, что на сегодняшний день изолятор временного содержания Министерства внутренних дел переполнен, и содержать их в изоляторе временного содержания не представляется возможным. Также исправительно-трудовая колония Министерства юстиции находится на сегодняшний день на ремонте. И содержать их сегодня в таких условиях не представляется возможным. В данный момент эти трое бывших сотрудников, бывших, находятся под наблюдением в расположении СОБР криминальной милиции. И в ближайшее время будет вынесено решение об их задержании. Наниты Игорь ма куыд банысан кодта, афтӕмӕй тагъд фездӕхты сӕрмагонд къорды кусджыты сраст кӕныныл дзырд цӕугӕ дӕр нӕ кӕны. Уыдон фехӕлдтой службӕйон ӕфсӕддон дисциплинӕ ӕмӕ ӕфхӕрд баййафдзысты закъонмӕ гӕсгӕ. Я ответственно заявляю, что действия этих сотрудников я ни в коем случае, ни в коей мере не оправдываю. Они нарушили действующее законодательство Республики Южная Осетия, они превысили должностные полномочия. В нерабочее время в форме с табельным оружием причинили телесные повреждения гражданину, который на сегодняшний день находится на лечении. Коцты Зӕринӕ, Козаты Дзерассӕ, Чехойты Альдина, информацион рауагъд «Абон». Президент Бибылты Анатолий карз ӕфхӕрд радта паддзахадон унитарон куыстуат Дорэкспострой генералон директор Лалыты Муратӕн йӕ куысты цухдзинӕдты тыххӕй, фехъусын кодтой президенты администрацийӕ. Бафхӕрыны аххосаг ссис, Синагуры хъӕумӕ фӕндаг афоныл сыгъдӕг кӕй не рцыд, уый. Дорэкспостройӕн йӕ бон не ссис ацы хӕслӕвӕрд рӕстӕгыл сыххӕст кӕнын ӕмӕ уый ӕнӕразыдзинад сывзӕрын кодта республикӕйы къухдариуӕггӕнӕгмӕ. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Абон парламенты сӕрдар Гасситы Петр ӕмӕ парти Иугонд Ирыстоны сӕрдар Тадтаты Алан бацыдысты Царцы микрорайоны цы спортивон зал ис, уырдӕм. Амӕй размӕ ацы районы фӕсивӕд бахатыдысты сӕ депутат Пӕрӕстаты Дмитримӕ, цӕмӕй сын баххуыс кӕной телевизор ӕмӕ спутникон антеннӕ балхӕнынӕн. Уыдон курдиат ӕнӕ хъусдард нӕ баззад ӕмӕ сын абон партийы номӕй бакодтой ахӕм лӕвар. Царзы районы фӕсивӕд стыр бузныгӕй баззадысты, ахӕм хъусдард сӕм кӕй равдыстой, уый тыххӕй. Бузныг, стыр бузныг. Дарддӕр кӕд исты мӕнӕ диссаджы депутат ис. Бахатыстӕм ӕмӕ Йӕхи номӕй тарелка, мах номӕй телевизор. Стыр бузныг. Нӕ республикӕйы дӕрддаг хъӕуты райдыдта Уӕрӕсейаг Федерацийы президент сӕвзарыны кампани. Хуссар Ирыстоны Россотрудничествойы сӕргълӕууӕг Михаил Степанов информацион агентад Ресӕн куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй абон развӕлгъау хъӕлӕс дӕттыны хайад райста нӕ республикӕйы цӕрджыты иу хай. Степанов йӕхӕдӕг уыди Знауыры районы ӕмӕ йӕ хъус дардта ӕвзӕрстытӕм. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Хӕрзӕгъдау ӕмӕ хӕларзӕрдӕ адӕймаг, хорз дохтыр, цӕвиттойнаг мад ӕмӕ нана. Ахӕмӕй зонынц республикон рынчындоны дохтыр, кардиолог Хъороты Светланӕ, йӕ коллегӕтӕ, рынчынтӕ ӕмӕ ӕввахс адӕм. Уый сӕрбахъуыды рӕстӕджы йӕхимӕ райсы стыр бӕрндзинад ӕмӕ уӕззау рынчыны фервӕзын кӕны мӕлӕты дзӕмбытӕй. Сылгоймӕгты бӕрӕгбоны хӕдразмӕ Хъороты Светланӕн дарддӕр ӕнтысты фӕндиӕгтӕ загъта нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела. Кардиолоджы професси райсын сфӕнд кӕнынц бӕрнон, лӕмбынӕг ӕмӕ физикон ӕгъдауӕй фидар адӕймӕгтӕ. Ацы тӕхудиаг миниуджытӕй хӕст у нӕ республикон рынчындоны дохтыр-кардиолог Хъороты Светлана дӕр. Уый Цӕгат Ирыстоны паддзахадон медицинон академийы фӕуыны фӕстӕ кардиологӕй кусын райдыдта тагъд ӕххуысы службӕйы. 1990 азӕй фӕстӕмӕ та йӕ равзаргӕ дӕсныйадыл кусы нӕ республикон рынчындоны. Мне очень нравилась гинекология, но в наше время попасть было на гинекологию очень сложно было попасть на гинекологию, даже еще в институте на шестом курсе. И закончила я, конечно, общий профиль терапии, и как терапевт пока работала, а потом это со временем. Кстати, у нас не всегда бывает выбор профессии и именно специальности по твоему желанию. Порою специальность выбирается там, где у тебя окажется место. На скорой я тоже работала в бригаде кардиологической. И затем уже перешла сюда. 1990 азы Светлана слӕууыд республикон рынчындоны кардиологийы хайады сӕргъ ӕмӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ бӕрзонд квалификацигонд медицинон ӕххуыс кӕны республикӕйы цӕрджытӕн. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ кардиологӕй кусгӕйӕ уый йӕхимӕ райста стыр бӕрндзинад, уымӕн ӕмӕ иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ бахъуыд уӕззау рынчынтӕн хос кӕнын ӕмӕ сӕ мӕлӕтӕй ирвӕзын кӕнын. То, что ответственная работа, то, что надо всю жизнь над собой работать, всю жизнь надо учиться. Нету такого врача, который может сказать, что я полностью все знаю. Такого быть не может. Тем более медицина идет вперед, нам надо, конечно, работать над собой каждый день. Новое, что нам, конечно, тяжелее, чем тем, которые работают в России в известных клиниках. Хорз ӕмӕ рынчынтыл аудгӕ дохтырӕй дарддӕр ма Светлана Александры чызг у цӕвиттойнаг мад ӕмӕ нана дӕр. Уый схъомыл кодта ӕртӕ кӕстӕры, цыппар та низ хъӕбулы хъӕбултӕ. Йӕ дыууӕ чызджы Ӕлборты Олеся ӕмӕ Алена дӕр бафӕзмыдтой сӕ мады. Райстой хосгӕнӕджы професси ӕмӕ дохтыртӕй кусынц нӕ республикон рынчындоны. Я вот для своих детей тоже видела будущее только врачами. Я не настаивала, но у нас как-то само по собой получилось вот это, что и они тоже выбрали эту профессию и довольны, по-моему, выбором своим. И я довольна ими, и они тоже. Рынчындоны коллектив ӕмӕ рынчынты хсӕн Хъороты Светланӕйӕн ис стыр кад, куыд хорз, лӕмбынӕг ӕмӕ арӕхстджын специалист, афтӕ. Уый у стыр профессионал ӕмӕ зоны пациенттӕй алкӕимӕ дӕр куыд ныхас кӕнын хъӕуы, уый. Александровна у тынг дзӕбӕх дохтыр, тынг внимательный дохтыр. Стӕй иттӕг йӕ бон рынчынтӕн аразы. Мӕнӕн мӕхи сохысы ам, мӕ бон иуылдӕр йӕ цуры дӕр мӕ уынын, куыд тыхджын внимательный у, уый. Тынг довольный дӕн, мӕ вообще хом дохтыртӕ иуылдӕр дзӕбӕх сты. Куыд ирон адӕм, афтӕ у тынг ӕгъдауджын, мӕ внимательный рынчынтӕм. Рынчынтӕм куыд хъуамӕ сыхуызӕн формӕйӕн журок кӕм алчидӕр ӕндӕр ӕндӕр характертӕ сӕ чи же зӕронд у, чи молодой дӕр у мӕ зӕронд лӕгӕн, естественно, кӕм фӕлмӕн журын хъӕуы мӕ уый зоны, уый хаты. Хъороты Светланӕ йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй адӕймаг дохтырӕй кусгӕ тынгдӕр банкъары йӕ бӕрндзинад рынчын адӕймаджы хъысмӕты тыххӕй. Ӕмӕ йын куыд ӕхсызгон вӕййы рынчын куы сдзӕбӕх вӕййы, йӕ къахыл куы слӕууы, уӕд. Светланӕ йӕ професси чи зоны ӕмӕ хорз чи хӕс кӕны, ӕрмӕст ахӕм адӕймаг нӕу, фӕлӕ ма у хӕрзӕгъдау ӕмӕ хӕларзӕрдӕ адӕймаг. Ахӕмӕй йӕ зонынц йӕ коллегӕтӕ ӕмӕ зонгӕтӕ. Светлана Александровна, я работаю уже 20 лет. Она очень грамотный врач. По отношению к больным она очень ответственная. Больные ее любят и уважают. В тяжелых ситуациях она может оказать незамедлительно высококвалифицированную помощь как больным, так и к медперсоналу. И в канун 8 марта хочу пожелать Куровой Светлане Александровне и всему женскому коллективу Республиканской больницы прежде всего здоровья, удачи, благополучия и простого женского счастья. Светлана цы професси равзӕрста, уый нырыккон медицинӕйы нымад цӕуы иууыл вазыгджындӕр ӕмӕ ахсджиагдӕртӕй сӕ иуыл. Уымӕ гӕсгӕ стӕм марты рӕсугъд бӕрӕгбоны размӕ нӕхи ӕмӕ пациентты номӕй бузныджы ӕмӕ арфӕйы ныхӕстӕ зӕгъӕм Светлана ӕмӕ йӕ бинонтӕн, зӕгъӕм ын ӕнӕниздзинад ӕмӕ йӕ адӕмы хорзӕх цы уа, уый. Кокойты Анжела, Кокойты Александр, информацион рауагъд Абон. Райгуырӕн бӕстӕйы истори хуыздӕр базонын, уый нысанӕн Цхинвалы горӕты администрацийы цур культурӕйы управленийы ног сӕргълӕууӕг Тасойты Игоры къухдариуӕгадӕй арӕзт ӕрцыд ног проект «Фӕлтӕрты бастдзинад». Проекты фӕлгӕтты рӕзгӕ фӕлтӕрӕн уыдзӕнис цымыдисон фембӕлдтытӕ зындгонд аивадон архайджытимӕ. Иу ахӕм фембӕлды уыд науӕдзхӕссӕг Коцты Зӕринӕ дӕр. Цхинвалы горӕты администрацийы цур культурӕйы управлени уадзы проект «Фӕлтӕрты бастдзинад». Уый фӕлгӕтты ахуыргӕнинӕгтӕ ӕмбӕлынц нӕ бӕстӕйы зындгонд адӕймӕгтимӕ. Проекты автор Тасойты Игорь куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ аивад, зонад ӕмӕ культурӕйы райрӕзтмӕ стыр хайбавӕрд чи бахаста, уыцы адӕм ӕмӕ хистӕр къласонты фембӕлдтытӕ цыдысты иугӕнӕг цӕг фӕлтӕрты ӕхсӕн. Хистӕр кары адӕмӕн сӕ бон уыдзӕн фӕсивӕдӕн хорз уынаффӕтӕ раттын ӕмӕ сын баххуыс кӕндзысты райгуырӕн бӕстӕйы историйы хуыздӕр базонынӕн. Наверное, символично будет, что с наступлением весны вот эта первая встреча состоялась уже. Мне очень приятно, что у нас в республике есть такие люди, которые старшеклассникам могут помочь и в плане выбора профессии, и в плане знакомства с родной историей, родного края. Это очень-очень нашим старшеклассникам необходимо, да и молодежи в целом, потому что как-то так получилось, что немного прервана связь старшего поколения со старшеклассниками. Проекты фӕлгӕтты уагъд ӕрцыд фыццаг фембӕлд адӕмон артист Харебаты Тимуримӕ. Композитор ӕмӕ зарӕггӕнӕг вокалон-инструменталон ансамбль Бонвӕрон-ы солист сахаты бӕрц ныхас кодта хистӕркъласонтимӕ ӕмӕ сын дзуаппытӕ лӕвӕрдта сӕ фарстытӕн. Когда вы начали писать? Это было очень-очень давно. В 1963 году впервые в Южной Осетии, а именно в нашем знаменитом Госпединституте, создался впервые джаз-оркестр. так называемый биг-бенд. Мне было в то время, я был буквально вашего возраста. Я играл в школе на горне. И на меня обратил внимание, тогда жил у нас в городе Константин Ковалевский, большой музыкант, который играл практически на всех духовых инструментах. Сказал об этом Лингеру Гусову, вот, который уже начал руководить, собирать нас в оркестр большой. Насчет того, что я начал писать музыку, я могу сказать так, что это было раньше. Иногда во сне, вы не может, верите мне или нет, но это действительно было так, во сне мне снилась музыка. Харебаты Тимуры музыкӕ ӕмӕ зарджыты аккаг бынат ахсынц ирон музыкалон хӕзнадоны. Уымӕн йӕ ном ӕмӕ аивад зоны алы ирон адӕймаг дӕр ӕмӕ йӕ зарджыты фылдӕр та систы адӕмон. Дзӕвгар рӕстӕджы Харебаты Тимур аивадон архайды ӕмрӕнхъ кодта административон куыст дӕр. Уый уыд Цхинвалы горӕты культурӕйы управленийы сӕргълӕууӕг. Ацы проекты автор, Цхинвалы горӕты администрацийы цур культурӕйы управленийы сӕргълӕууӕг Тасойты Игорь банысан кодта, зӕгъгӕ, фӕсивӕдӕн Харебаты Тимуримӕ ацы фембӕлд уыд тынг цымыдисон ӕмӕ ахсджиаг. Первая встреча, которая состоялась, в этом было что-то ценное, доброе, теплое, которое нужно и старшеклассникам, и старшему поколению. Большое спасибо нашему первому оппоненту. Это был народный артист Южной Осетии Тимур Харебов. Очень тепло он отнесся, очень ответственно отнесся. Спасибо ему большое. В следующих встречах мы ожидаем известных, легендарных. Это будут не только деятели искусства, это будут и спортсмены, может быть, есть политики, скажем так, те, которые являются живой историей нашей Родины. Коцты Зӕринӕ, Бететы Алим, Мамытаты Геннадий, информацион рауагъд Абон. Информацион рауагъд дарддӕр кӕнынц спорты хабӕрттӕ. Кады грамотатӕ, майдантӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Республикон чемпионат шахматтӕй хорз цӕттӕдзинад равдыстой куыд хистӕр кары адӕм, афтӕ рӕзгӕ фӕлтӕр дӕр. Уыдон архайдӕн жюрийы уӕнгтимӕ иумӕ аргъгӕнӕг уыд нӕ сӕрмагонд спортивон афӕлгӕсӕг Хуриты Батрадз дӕр. Цхинвалы Анахарсисы номыл библиотекӕйы уагъд ӕрцыд республикӕйы чемпионат шахматтӕй. Ерыстӕ цыдысты дыууӕ боны ӕмӕ сӕ хайад райстой нӕ республикӕйы тыхджындӕр шахматисттӕ, куыд нӕлгоймӕгтӕ, афтӕ сылгоймӕгты дӕр. Ӕдӕппӕтӕй сӕ цӕттӕдзинад ӕвдыстой 14 адӕймаджы. Чемпионаты уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ уыдон кӕрӕдзимӕ акодтой фӕйнӕ иу хъазты. Фӕстаг турты онг бӕрӕг нӕ уыдысты ерысты призертӕ. Чемпионаты иууыл фылдӕр очкотӕ ӕрӕмбырд кодта ӕмӕ уӕлахиздзау ссис ӕвзонг лӕппу Валерий Халин. Чемпионат у нас прошел на очень высоком уровне. У нас играло множество сильных игроков. Мы без сомнения собрали самый сильный состав за последние годы. Игры еще не закончились. Сейчас определяется, кто займет второе, третье место. Но первое место у нас занял Валерий Халин. Вот очень достойный результат. Он потерпел единственное поражение, а все остальные игры сыграл очень достойно. Так что победитель у нас уже есть. Второе, третье место, вот сейчас будет борьба. Мы окончательно должны тройку призеров распределить. А так, еще раз я хочу сказать, в крайне напряженной схватке, в крайне напряженных схватках борьба была до последней фигуры, очень жестко игроки играли. И плюс очень и очень сильный состав. Сразу 5-6 кандидатов в мастера спорта и перворазрядников играло у нас. Это не считая просто сильных игроков. Мы обратим внимание сейчас на ряд игроков. Они будут включены в сборную Республики Южная Осетия, которая летом будет играть с Северной Осетией, со сборной Северной Осетии. Ну и в заключение я хочу поблагодарить компанию «Мегафон» за оказанную нам финансовую помощь в проведении этого турнира. Ерысты дыккаг бынат бацахста Абайты Анна ӕмӕ ӕртыккагыл та ацыд Сивготы Алан. Банысан кӕнын хъӕуы ӕмӕ фарон азы чемпионаты уӕлахиздзау ӕмӕ призертӕн ныр кӕй нӕ бантыст майдан рамбулын. Уый та дзурӕг ууыл ӕмӕ азӕй азмӕ конкуренци кӕй тыхджындӕр кӕны шахматистты хсӕн. Ну, во-первых, хочется сказать спасибо, выразить благодарность организаторам, спонсору сегодняшнего мероприятия. Событие такого рода – это всегда праздник для любителей и знатоков шахмат. Но, конечно, хочется, чтобы было больше участников, больше последователей в нашей республике. Говоря про свои результаты, конечно, в этом году я более довольна ими, но это не предел. Нужно всегда стремиться играть лучше. Чемпионаты уӕлахиздзау ӕмӕ призертӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты кады грамотатӕ, майдантӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Хуриты Батрадз, Коцты Аидӕ, информацион рауагъд Абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 6 марты нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 4 ӕхсӕвы 1 градус. Ирд боныгъӕд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 5 ӕхсӕвы 1 градус уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 6 ӕхсӕвы 1 градус. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 6 ӕхсӕвы 2 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 7 ӕхсӕвы 2 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдӕмол нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.